Selain wadai bingka nang banyak dijual oleh bubuhan penjual wadai dadakan di wayah bulan suci Ramadan 1439 Hijriah, berbagai jenis wadai tradisional khas Banjar lainnya pun jua bermunculan. Nang kaya wadai lapis coklat, wadai sari pengantin, amparan tatak, kararaban, wadai putri selat, wan jenis wadai khas Banjar lainnya. Selain wadai bingka nang banyak dijual oleh bubuhan penjual wadai dadakan di wayah bulan suci Ramadan 1439 Hijriah, berbagai jenis wadai tradisional khas Banjar lainnya pun jua bermunculan, nang kaya wadai lapis coklat, wadai sari pengantin, wadai amparan tatak, wadai kakaraban, wadai putri selat, wadai lapis India, wadai sari muka wan jenis wadai khas Banjar lainnya. Berbagai jenis wadai khas Banjar ini pun rami ditukari bubuhan pembeli gasan jajanan menu berbuka puasa. Demikian dipadahakan Isma, salah seorang penjual wadai tradisional di Pasar Kesatrian Veteran Banjarmasin Timur. Wayah ditakoni Prima TV baisukan Minggu, 20 Mei 2018. Jika di bulan Ramadan, ujar Isma, ada sekitar 10 varian wadai khas Banjar nang dijual di pasaran dengan harga nang hanya sekitar 10.000 rupiah sakaratnya. Biasanya meningkatnya penjualan wadai tradisional ini, ujar Isma, hingga setengah bulan memasuki bulan Ramadan. Namun setelah itu penjualannya pun akan mulai sepi matan pembeli, lantaran sebagian pengunjung ke pasaran pun akan mulai berbelanja keperluan di wayah menjelang Lebaran. Sedangkan untuk pemanis berbagai jenis wadai nang ini, ujar Isma, nang kaya gula pasir hingga wahini masih stabil di pasaran. Harga gula pasir pun masih stabil di kisaran 11.000 rupiah sampai 11.500 rupiah dalam sakilonya. Wadai khas Banjar nih apa aja nih, Bu? Pian jual nih, Bu? Kalau macamnya banyak, wadai khas Banjar 10 macam. 10 macam lah. Mungkin berapa macam nih pian jual nih? Aku enam. Enam macam lah. Apa aja nih, Bu? Anu, lapis lakatan, lapis coklat, sari India, itu di bawah nih. Kemarin tuh pisang, anu, di bawah antah kemarin. Amparan tatak ada jua. Iya, tatak pisang. Pisang. Cuman kalau urang Banjar biasanya lebih ke bingka nih. Iya, bingka. Bingka lah. Bingka apa nih, Bu? Bingka kentang, bingka tapai. Ini kayak apa nih, Bu? Mun di bulan puasa nih rame lah jualan-jualan wadai khas Banjar nih, Bu. Bulan puasa rame, puasa rame. Itu biasanya sebulanan penuh puasa tuh rame. Sebulanan. Lebih ke apa nih, wadai jenis apa yang rame banar gitu ditukari urang? Bingka. Bingka memang lah. Bingka. Bingka apa tuh biasanya tuh? Bingka kentang nih. Lawan tapai ini lah. Harganya beda-beda, Bu? Dan nih Ada di sini yang murah aja. Kalau pian dari berapa nih? 10.000 lah. 10 ribuan aja. Kalau bingka? Sini kalau jual yang larang kada payu. Inggih. Pasarannya lain. Inggih. Kalau ini pian sekaratnya berapa, Bu? 10.000. Rata-rata lah, Bu lah. Berapa ceper nih sekali maulah nih, Bu? Ini membawa lima aja. Seharinya. Beda-beda saban hari. Iya, beda-beda jadinya. Ini 10 macam. Ya, lima bawa banyak ada habis. Berarti satu macam wadai satu ceper gitu. Iya. Banyak langganan, Bu, munnya wayah puasa nih. Iya, kada pang banyak, cukupan lah. Habis aja lima ceper.